waterboard kumpoto pakati chigawo chakumwera sizochita bwino. Poyamba kunali mamita a prepaid, atabwera mawe Congress anachosa ndi kuyika postpaid. Nthawi yomweyo anakweza mabiru, madzi sakutuluka, anthu akupita ku ntchito osasamba. Ukayimbira foni wadziwisa kuti madzi sakutuluka, samayankha foni. Koma mwezi ukatha abweresa mabiru, ndalama yomwe yamowa ndikupereka waterboard ndi zachibwana. No service, madzi anasiya kutuluka kalikali koma biru every month. Ngati kuli kampani yakuba kumayiko ndi waterboard, ndi mitsinje, nyanja yokongola, madzi akusowa chifukwa chani? Makansala, aphungu a nyumba ya malamulo, ntchito yanu nkuonetsetsa kuti Amalawi sakuberedwa. Zimene akuchita waterboard kubwesa mabiru chikhalire madzi sakutuluka ndi kuba. Makhotha kupereka injection kwa anyamata zikwanje, koma kulephera kuyika chiletso waterboard. Asire tukugawa mabiru chifukwa madzi sakutuluka. Mupite ku Lilongwe, Zuzu, Blantyre, Somba, Kasungu, madzi anasiya kalikali kutuluka. Ngakhale kumangochi anayandikira nyanja ya Malawi koma madzi kulibe. Ntchito ya majaji ndi kuteteza Malawi, koma zimene tikuona akuteteza zigawenga. Azikwanje akangomangidwa mbava, makomishona a polisi oteteza azikwanje akachosa ntchito, majaji ameka injection. Waterboard inasiya kugawa madzi, akupereka biru every month, injection kulibe. Pomaliza ndimafuna ndikuziwiseni achimwendo banda athawa kunyumba kwawo sakupezeka kuyambira dzulo. Akugona kunyumba kwa MP Winston Kalimanjira. Nkhani kunena kuti akulu amenewa ali ndi warrant of arrest. Inu mukudziwa kuti mkulu ameneyi wazunza kwambiri. Anaba ndalama amatsogolera anyamata azikwanje, mwachidule anachigawenga. Warrant of arrest inatuluka, akumfuna ku polisi, amayenera kummanga dzulo kapena lero. IMCP ndikuchenjezeni, polisi imene mukuyinyadira lero iyi kungoti inu mwaluza ndi ma seconds yonse imanguti wa kwapita mutharika. Ndipo ndikukuwuzani mangizo abadera kupita kwa chimwendo. 1905 ku Tanzania kunali nkhondo yolimbana ndi Atsamunda. Inu mukudziwa kuti munthawi imeneyi Atsamunda ku Germany ndi amene amalamulira Tanzania. So there was a man Bokero anali sing'anga, amauza anthu aku Tanzania mwapasa zitsamba, ndi amauza kuti musaope futi chifukwa futi imeneyi idzasanduka madzi. Akuti Atsamunda akaomba chipolopolo, chipolopolo chidzasanduka madzi. But what happened? Nkhondo itayamba anthu ambiri anaphedwa zipolopolo. Bokero anaphedwanso 1907, amauza anthu musaope chipolopolo, koma iyeyo anaphedwa chipolopolo. Ku Zimbabwe 1896 kunali nkhondo Chimulenga 1. Atsamunda amalimbana ndi anthu aku Zimbabwe. Kunali asing'anga atatu, Nehanda, Kaguvi, Mulimo. Amapasa anthu mankhwala ndi kumauza kuti musaope chipolopolo. 1897 kunachitika zopsa, ambiri anaphedwa ndi zipolopolo, kuphatikiza asing'anga amenewa Nehanda, Kaguvi, Mulimo. Onsewa anagwidwa ndi kwanyonga. Kwanyonga kwake anaombera ndi zipolopolo. Komatu amauza anthu kuti musaope chipolopolo. Atsamunda akaomba chisanduka madzi. Now I want to advise chimwendo banda, musaope kumangidwa. Inuyo mauza anyamata azikwanje aziyenda ndi zikwanje mtawuni. Munali ndi mphamvu ndikumauza kuti musaope apolisi chifukwa polisi ndi anthu athu. And today musaope apolisi chifukwa polisi ndi anu. Anyamata azikwanje anaziona amati kumangidwa lero,
mawa kumangidwanso, masana kumangidwa. Posachedwa pomwe pa polisi omwewo anandipanga ataki pa Shoprite. Posachedwa pa polisi omwewo anandipanga ataki ku Lilongwe. Dziko sili kudziwa zonsezi kuti chuma chitika ndi chani. Koma tsiku lina lake ndati tsiku lina ndizamaliza mawu. Kogero wa ku Tanzania sama pa chipolopolo koma anaphedwa chipolopolo. And today chimwendo banda sama pa polisi lero akuthawa polisi komabe afune asafuni amangidwa chifukwa Kogero sing'anga ku Tanzania amene sama pa chipolopolo anaphedwa chipolopolo. Apo akulu, history is the best teacher.